tulemast taas kord tagasi ühte järjekordsesse ülevaatesse, sest täna olen ma kätte saanud sellise videokaardi nagu Asuse ROG Strix Gaming GeForce RTX 4080, mis on korralikus pirakas kastis, sest see kaart on korralik pirakas. Nii pirakas, et see ei mahtunud isegi mu korpusesse korralikult ära, mis lõpus tappis mu visiautosüsteemi ära. Aga täna siis ma räägin natukene sellest videokaardist. Me teeme igast benchmarke, või noh, ma teen igast benchmarke, näitan teile tulemusi ja saate siis teada, kui hea siukene videokaart on sellises arvutise süsteemis nagu Intel i9-13900K 32 GB DDR5 mälu ja nedasi. Ja kui teid see kõik huvitab, siis püsige lainel, kõik testid põhjas graafikal 4K resolutsioon ja nedasi. Nii et peaks tulema üsna huvitav video siit. Aga esimese asjana, kus kohas siit alustada võibolla, on siis üleüldine design, väga-väga viisakas, siukene, kasutab siukest korraliku 3,5 pesas suurust vapor chamber designiga jahutust ja tal on siis peale pandud siin kolm axial tech ventilaatorid, mis hoiavad siis videokaardi kuskil seal 50-55 graadi ligidal ja kui see videokaardi temperatuur langeb alla 50-55, siis kõik need ventilaatorid lülituvad välja, ehk siis ventilaatorite eluiga pikeneb korralikult. Ja jahutus ise on siin räigelt suur nagu. Ja jahutab kaarti maha väga-väga hästi, aga kui hästi, millised on maksimum temperatuurid, nende juurde ma tulen siis kui benchmarkidest, testidest rääkima hakkan, aga siin ma tegin väikese kerge coil whine'i testi ka. Et paljud inimesed on viimasel ajal hakkanud aina rohkem häält tõstma coil whine'i üle, et kui mängite mingit mängu ja FPS läheb hästi kõrgeks, siis hakkab videokaart siukest pininat tegema, nagu siukest tehnilist pini, mitte ventilaatorit, aga kaart ise nagu. Ja ma ise olen kuulnud seda juba väga-väga pikk aega erinevatelt videokaartidelt, aga jah, see asi võiks nagu ära parandada, et ei oleks üldse siukest pininat näiteks, kui on võimalik, ma ei tea, kas on üldse võimalik. Aga sellel videokaardil on siuke tavaline, aga vali pinin ja ma tegin kerge testi teile, nii et kuulake seda nüüd. Nii ja selline on siis heli, see coil whine'i hääl, kui mängite midagi. On hetkel siin hiirega Far Cry 6 menüüs ja panen hiirega videoadapteri peal, siis on natukene seda kuulda. Ja ma panen need ventilaatorid siin kinni korraks, et saaksid täpsemalt aru. Võin liigutada ka. No nii, nagu kuulda võisite, siis jah, see pinin on siin olemas ja ei ole ta päris vaikne ka, aga samas kui ma mängima hakkan mingit mängima, kunagi ei pane seda väga tähele. Nii et jah, et osadel 4080 kaartidel vist on vaiksem see isegi osadel tootjatel, aga ma ei ole sellest nii väga kindel. Ma ei ole ise küll väga kuulnud nagu kaarte, millel see pinin üldse olemata oleks või eriti vaikne oleks. Nagu eriti kui ma räägime võimsatest videokaartidest, mille kaadesagedus võib hästi kõrgele lennata. Aga igal juhul, rääkides natukene igast muudest asjadest, design ise väga-väga viisakas minu arust. Ainus asja, mis mulle väga ei meeldi, on need mingi sinised, punased triibud siin. Nende asemel oleks võinud võib-olla mingi RGB valgustus olla. Ning kui me vaatame, siis RGB valgustus tegelikult siin on olemas ja päris huvitavalt lahendatud, et terve see tagumine äär on siis mingi RGB ribaga kaetud. See on suhteliselt nice ja seda saab kõike muuta seal Asuse Armory Great tarkvaras. Ja lisaks, kui me vaatame siia kõige taha, on siin kaks ventilaatori pesa ka, Fan Connect pesa, nagu Asus nimetab neid. Ja siia saab siis kaks ventilaatorit toppida, et lisa mingi ventikaid oma arvutisse toppida, kui ei ole miski pärast mingit ventika pesa teie ema plaadi peal või midagi. Et siis videokaart ise nagu haldab neid ventilaatoreid ja siis paneb nad kiiremini tööle kui vaja.
ja nii edasi. Et suhteliselt nais, et siuke pesa siin olemas on. Veel võibolla nipet-näpet asjadest rääkida siin on olemas siin sellel videokaardil siin ääres on ka BIOSes lüliti, nagu ikka asuse kaartidel on, et üks on siuke performance mode, teine on siuke quiet mode, et lihtsalt, et ventilaator on ühes moodis natuke agressiivsem, aga isegi siin quiet moodis, kus minu kaart on kogu aeg olnud, on ta lihtsalt äärmiselt vaikne olnud, et ma ei ole kunagi ühegi asuse kaardiga, me ei ole seda lülitid pannud, BIOS lülitanud sinna performance peale, et ventilaator lihtsalt valjem oleks, sest et see jahutussüsteem on nii hea, et ta hoiab selle kaardi ülimalt heade temperatuuride juures, isegi üli nagu väikeste pöörete juures, ventilaatori pöörete juures. Aga rääkides nüüd siis testidest, liigume siis testide juurde, et ja nagu ma siin video alguses võibolla korra mainisin, siis on mul uus testi arvuti ja on see siis tõesti uuendatud nüüd Intel Core i9-13900K peale 32 GB korraliku DDR5 7200 MHz mälu. Peal on siis installitud mul siin Windows 11, mis jookseb siis 1 TB M.2 SSD peal. Ning keda huvitab, mis driverid ma täna siin kasutan, siis nendeks on siis Nvidia GeForce 526.98 driverid. Ning esimene test, mille ma siis läbi lasin, oli 3D Mark ja erinevad 3D Markid, kaks 3D Marki. Ja esimeseks siis võtame ette 3D Mark TimeSpy Extreme. Ja tõesti, ma võibolla ei maininki, aga ma hakkan siis praegu võrdlema seda 480 kaarti 3090. Ehk siis, kas on mõtet uuendada 3090 pealt 4080 peale? Ja võibolla siis, kas on prose ka mõtet osta Inteli 13900 ka näiteks. Siis, jah, siuke kooslus, siuksed võrdused, et vaatame, mis siin saama hakkab. Igal juhul, jah, tõesti siis 3D Mark TimeSpy Extreme ja 3090 sai siin siis testide tulemuseks 10393 punkti ning see RTX 4080 13765 punkti. Ehk siis keskmiselt kuskil 30% parem tulemus. Järgmiseks ma liikusin siis 3D Mark Port Royale juurde ja siis 3090 sai seal 13521 punkti ja 4080 18258 punkti. Ja suhteliselt korralik sükkene 30%-line tõus 3D Markides, mis võibolla siis näitab võibolla natukene ette, kui hästi või kui palju parem on siis 4080 ka mängudes. Kas nii ka on? No, hakkame järgi vaatama. Esimene mäng, mille ma siis ette võtsin, oli Assassin's Creed Valhalla. Ja lasin siis testid läbi 4K põhjas graafik. Kõik mängud on põhjas graafikal siin mul täna 4K resolutsioon kõigil. Ja anti-aliasing on välja lülitatud. Kui ei ole võimalik anti-aliasingi välja lülitada, siis anti-aliasingi settingud on kõige madalamate sätete peale lülitatud. Aga esimesena siis 3090 sai keskmiseks kaadisageduseks 92 kaadit sekundis ja kui küsite, mis siis 4080 sai, no ta sai 122 kaadit sekundis. Ehk siis jälle taaskord siukene korralik 30%-line kasu ja lisaks sellele siis 122 kaadit sekundis, see põhimõtteliselt siis saate ilusti oma 120 hertsist ekraani ära kasutada, kui tahate Assassin's Creed Valhallat mängida siukese koosluse peal. 4080 igati korralik valik sinna. Järgmiseks siis ma liikusin Far Cry 6 juurde ja tõesti siis samamoodi kõik põhjas graafika 4K resolutsioon ning esimesena siis proovisin ilma Ray Tracing toeta. Ja 3090 sai siis keskmises kaadisageduseks 87 FPS-i või siis kaadis sekundis. Ja lastes sama testi läbi siis nüüd siin selle 4080 peal ja sellega sai siis 116 kaadit sekundis, mis on väga-väga korralik, võibolla paar sätet madalamel tõmmata ja saate rahulikult 120 hertsi 120 hertsist ekraani ära kasutada selle 4080-ga 4K resolutsiooni juures, mis on minu arust hämmastavalt hea tulemus. Aga nüüd ma ei piirdunud siin, sest et siin Far Cry 6 on olemas ka siis Ray Tracingu tugi, ma panin siis Ray Tracingu sisse, lasin testid uuesti läbi ja 3090 sai siis tulemuseks 74 kaadit sekundis,
ja 4080 99. Mõlemad kaardid ausalt öeldes hoidsid päris hästi üleval ennast, isegi kui Ray Tracing sisse lülitada. Võibolla natukene oleks rohkem tahtnud näha siin kaardisagedust 480, sest et 4080 omab neid uusi Ray Tracing tuumasi ja 4000 ja 3000 seeria vahe, kui Ray Tracing sisse lülitada, on tegelikult päris suur. Nii et jah, võibolla natukene oleksin tahtnud rohkem kaadisagedust näha 4080, aga siiski päris hea tulemus Ray Tracinguga. Aga järgmiseks ma siis liikusin edasi sellise mängu juurde nagu Grand Theft Auto 5. Kõik põhjas graafika, isegi sealt advanced graafika alt panin seal ka kõik asjad põhja ja lasin siis testid läbi ja siis see kõige pikem test, see lennuki test, neljas test, mis on, seal siis 3090 sai keskmiseks kaardisageduseks 140 fps ja 4080 sai 157. Siin jällegi nagu suhteliselt väike siuke protsentuaalselt nagu väike vahe, aga võib olla siis pigem sellest, et kõik on protsessori tagasi kinni, kuigi ma kasutan nagu põhimõtteliselt kõige kiiremat protsessorit mängimise jaoks, mis hetkel väljas on. Nüüd edasi liikusin ma siit siis küberpungi juurde, ehk siis Cyberpunk 2077, mis võib olla mingi mõned inimesed siin kukalt kratsima panid, kui ma selle AMD Ryzen 7700X peal 4090 testisin ja sain mingi, ma ei tea, 2 või 3 korda väiksemaid tulemusi, kui mõnel teisel suurel mingi YouTuberil oli, aga siis tuli välja, et ei, Cyberpunk oli lihtsalt bugine ja nad lasid vale sätet juures läbi. Et seal on mingi, et tavaliselt inimesed panevad seal mingi presetidest, endal kas on siis low detail või maximum detail, ja kui seda sliderit kasutada seal, siis tegelikult need sätted ei lähe peale ja sa ei tea täpselt, mis sätted on. Et need peab manuaalselt kõik paika panema ja siis on kõik õiged tulemused ja täpselt nii ma ka tegin ja mul olidki tegelikult õiged tulemused. Nii siis, nüüd lasin siis 13900 peal siin kõik testid uuesti jälle läbi ja võrdlesin seda siis nüüd seekord 4080 siin. Ja huvitavad tulemused, et esimese asjana 4K põhjas graafika, ei mingit Ray Tracingut, ei mingit DLSS tuge ja see 3090 sai siis tulemuseks 30,3 kaadrit sekundis, mis on suhteliselt okei, vist. Ja 4080 sai 38,1. Võibolla ei tundu nagu väga suur erinevus siin olema, aga kui me protsentuaalselt võtame, siis on jällegi kuskil 30% kiirem see RTX 4080. Järgmisena ma siis lülitasin selle Ray Tracingu sisse ja siis 3090 sai 20,5 kaadrit sekundis keskmiseks ja 4080 29. Ehk siis siuke piiri peal, et noh, põhimõtteliselt nagu vanasti konsoolidega, et konsoolid olid kõik alati lukustatud 30 fps juurde ja siis põhimõtteliselt siin on sama, aga no puldiga on võimalik isegi mängida nagu niimoodi Ray Tracinguga ja põhjas graafikuga, aga kiiregelatuuri jaoks 30 fps ei, jääb liiga aegseks, kõik hakkab ujuma. Nii et mis siis juhtub, kui me näiteks DLSS-i ka sisse lülitame, et kas siis on võimalik Ray Tracinguga korraliku FPS juures mängida? No esimeseks lasin siis Ray Tracinguga ja DLSS-iga läbi 3090 ja see sai siis keskmiseks kaadisageduseks 84 kaadrit sekundis ja 4080 117 kaadrit sekundis, mis on täitsa viisakas, võibolla mõni säte siin kuskile meediumi peale panna ja vabalt saate jälle 120 Hz ekraani täisvõimsusele ära kasutada, mis on suurepärane. Kuigi resolutsioon tegelikult ei ole enam 4K, ta võibolla on 4K, aga DLSS ta ikkagi võtab selle alla, viib kuskile vahepeal 720p peale, siis 1080p peale ja mängib nii, kuidas tahab sellega, et siis FPS oleks püsiks võimalikult kõrge. Ja keda huvitab siis DLSS-i sätted, olid mul alati kõige kiirema peal, ehk siis DLSS ultra performance peal, keda see huvitama peaksin. Ja üks test on siis tegelikult veel, mida ma tahtsin lasta läbi, on siis kõik põhjas graafika, 4K resolutsioon, DLSS ultra performance ja Ray Tracing maha võetud. Ehk kui me tahame lihtsalt maksimum FPS-i kätte saada põhjas graafikal, siis jah, 3090 sai keskmiseks tulemuseks minu arust 128 kaadrit sekundis ja 4080 sai kindlasti 167 kaadrit sekundis, mis ja nüüd võibolla küsida, mis mõttes 120 võib olla sai 128.
ainus test, mis mul mingi aia taha läksin, oli see 3090 test ja ma kodemata panin sinna selle 4080 testi tulemuse. Ja siis hiljem, kui ma siin neid võrdlema hakkasin, siis ma olin nagu ootatud, ma tegin mingi vea siin. Okei, tegin vea, ma võtan oma 3090 arvutist välja, panen selle sinna testi arvutisse, lasen testi uuesti läbi, pole mingi probleemi. Aga oli probleem. Pump! Jep. See asus vesiautussüsteem lõpuks suri ära. Ja ma arvan, et see võis võib-olla juhtuda sellest, et ma panin selle vesiautussüsteemi sinna katusele. Ma mõtlesin, et midagi hullu juhtu, sest et ma panin ta sinna katusele ainult selleks ajaks, et 4080-ga kõik testid läbi teha ja siis 3090-ga kõik testid läbi teha. Aga nii kui ma kõik need testid läbi tegin, mitte mingi probleemi olnud. Aga siis arvuti oli võibolla mingi mõned tunnikesed välja lülitatud ja siis ma panin selle vesiautussüsteemi tagasi õigesse asendisse, selle radiaatori tagasi õigesse asendisse. Ja nii kui ma seda tegin, siis pump läks täiesti hulluks, mingi 10 000 pööret minutis mingi sõike ull nagu hambaarsti juures, sõike hääl nagu. Ja lülitasin arvuti välja, ma nägin nagu bioses, et oli 10 000 RPM. Ja protsessori temperatuur oli 90, nii ma olin nagu okei, lüütame arvuti välja. Ootasin natuke aega, panin arvuti sisse tagasi ja enam pump tööle ei hakkanud. Nii et põhimõtteliselt ma tapsin enda pumba ära siin nende testidega, aga no mis seal ikka vahest tegijal juhtub, vaata, nagu öeldakse. Aga jätame selle Cyberpunki siis siia paika, et ma ilmselt mingil hetkel lasen uuesti selle testi läbi ja vaatan, kas mu testi tulemus oli õige siis või olnud selle 3090-ga siin. Aga ja kuskil sinna auku ta oli, et ta oli kuskil 30% aega. Igal juhul, liigume järgmise testi juurde ja järgmises testiks ma otsustasin võtta siis lõpuks ka Call of Duty Modern Warfare 2 ette ja täpsemalt siis selle Warzone 2.0, mida kõik või paljud inimesed praegu hetkel mängivad. Ja mõtlesin, et see on popmäng, hea oleks näha, kuidas seal hakkama saab siis. Kõik põhjas graafika, 4K resolutsioon ja anti-aliasing, miski pärast ei saa siin välja lülitada. Ja anti-aliasingi setting oli mul on siin kirja pandud, oli siis SMAA T2X low peal. Ja igal juhul siis 3090 sai keskmiseks kaadrisageduseks siin 70 kaadrit sekundis. Ja kui ma panin 4080 sisse, siis ta püsis kuskil 100-103 kaadri sekundi peal. Ja mul on mingi üks teatud spetsiifiline positsioon välja valitud, kus need mingid observaatorid on mäe peal. Sealt saab hea vaata tervele lahinguväljale ja seal peaks nagu FPS kõige väiksem olema võibolla. Et seal ma siis võtan oma kaadrisageduse teste, keda huvitama peab. Ja tõesti oligi sellised keskmised kaadrisagedused tegelikult üle kaardi, et vahet pole kuhu ma väga läksin. Nagu. Võibolla sees oli natuke rohkem, aga jah, väljas oli kuskil täpselt niimoodi. 70 oli 3090 ja kuskil 100 oli siis 4080, mis on suhteliselt korralik kiiruse vahe minu arust. Ja viimase testina siis ma lasin korra läbi siis ka enda lemmik mängu, milleks oli siis Path of Exile ja võibolla siin mõned teised eestlased ka ja palju see võibolla siis huvitab, et kas on mingit vahet, kui ma uuendan enda arvuti siis näiteks Inteli i9 13900K peale DDR5 mälud, värgid särgid. Kas on siis mingit erilist kiirusvahe, kas saame ikkagi rohkem kui 30 kaadrit sekundis mingi 100% delirius kaardis, siis kõike seda ma testisin järgi ja enamgi veel. Nii siis, esimene asi, mis ma tegin, ma läksin mängu ja ma võtan siis oma teste nüüd enda hideoutis, mis on siin, selja taga praegu, ja siis Delvis, lihtsalt random Delvi node ja vaatan, mis siis FPS seal nendes kohtades on. Ja esimese asjana siis ma võtsin ja panin graafika kõik nii põhjaga võimalik ja siis Dynamic Resolution ja Dynamic Culling olid maha võetud, disabled. Ja läksin niimoodi siis enda hideouti ja 3090 sai niimoodi minu hideoutis siin 85 kaadrit sekundis ja kui ma läksin Delvi 127. Ja panne siis sisse 4080, siis enda hideoutis sain 122 kaadrit sekundis ja Delvis 180, mis on päris viisakas siuke kiiruse vahe juba. Aga mis siis juhtub, kui ma panen säpted siukes asendisse, nagu ma nagu tavaliselt neid panen, et kui ma hakkan mingi Path of Exile mängima, siis ma panen tavaliselt kõik nii madalale kui võimalik. Ja siis ma võtsingi kõik graafikasätted nii alla kui võimalik, DirectX 12 peal muide ja isegi anistroopiku võtsin panin mingi nii madalal kui võimalik ja siis lisasin juurde selle
Dynamic Resolutioni ja Dynamic Cullingu, ehk need olid mõlemad siis enabled sätete juures. Ja siis minnes oma hideouti sain ma siis 3090-ga 141 kaadrit sekundis ja minnes telvi 301. Et päris korralik tulemus. Aga 4080 peal enda hideoutis 205 kaadrit sekundis ja telvis peaaegu 400. Et 395 kaadrit sekundis, mis on päris freaking võimas. Aga nüüd ma läksin siis tõesti ka kaarti, ühte T16 kaarti, kasutades siis no, kõik oli kõige madalamatel sätetel, ikka graafikasätetel, kõik kõige madalamad sätetel. T16 kaart, 100% Delirius ja siis, mis ma veel tegin, ma olin Sextantit peale, Scarabit peale ja läksin sisse. Ja FPS ikka kukkus 30 juurde. Mingit vahet ei ole nagu. Et siin ei ole ikkagi võimalik paremat tulemust väga saada. Nii et keda see huvitama peaks, siis jah, siuke tulemus. Plus crashis desktopile. Ja seda vist võibolla sellepärast, et mul on Windows 11, et võibolla ta ei saa hakkama Windows 11 peal. Aga nii palju siis erinevatest testidest, kuigi siin on üks test veel ja selleks on siis, kuhu maksimum temperatuur siis tõusis selle 4080-ga. Ja ma läksin tšekkisin järgi, mul oli siis tagataustal see GPUs jooksis ja ma vaatasin, mis kuhu siis kõige kõrgem temperatuur tõusis ja see oli 664. Et üle 64 kraadi see videokaart ei leinud ja ta oli hiirvaikne isegi mängides. Ainus asi, mis lärmi tegi, oli mu protsessori ventilaator ja tõesti see on hämmastav. Ma ei mäleta, millal ma olen mingit videokaarti testinud, mille maksimum temperatuur on 64. Igal juhul, siuksed olid testide tulemused ja jah, väga viisakas ja korralik kaart. Ning jah, lõpetuseks nagu keskmiselt, nagu nägite ise ka, siis kuskil 30% kiirem kaart kui siis 3090. Et jah, kui nüüd valida 4090 ja 4080 vahet, siis peate ise mõtlema, kas on mõtet nagu viit sotti juurde maksta, et siis võibolla natukene kiirem kaart saada. Kui palju ta nüüd reaalselt kiirem oleks, raske öelda praegu, sest ma ei ole ühe sama süsteemi peal veel neid kaarte testinud, aga ilmselt lähiajalt siin testin. Aga jah, 4000 seerial on muidugi siin see uhiuus DLSS-i süsteem, uhiuus Raid Racingu süsteem, et kõik need hüved asjad on ka kaasas ja Raid Racing saab paremini hakkama kui varasemate seeriatega nagu 3000 või 2000 seeria, nii et jah, suhteliselt viisakas kaart ikkagi. Ja minu lõplik hinnang saab olema sellele Asuse ROG Strix Gaming GeForce RTX 4080-le 9,5 punkti 10-st, et ääne pealt tuleks 10-10-st annud, aga siin on ikkagi mõned asjad, mis võiks natukene paremad olla, näiteks nagu coil wine võiks vaiksem olla, et natuke võibolla liiga närmakas, mõnda inimest võib häirima hakata, aga samas nagu iga videokaart on seda juba aastakümneid teinud, nii et ma ei näe nagu väga suurt probleemi siin, aga kui on võimalik sellest asja eemaldada, siis miks mitte, võibolla. Teine asi võibolla, üks kõige suuremaid põhjuseid on, miks ma ei anna nagu 10-10-st on liiga suur. See on, vahest on asi liiga suur, no. Et nagu nägite, ma pidin enda selle protsessori jahutuse üldse korpusest välja võtma, et see videokaart üldse ära mahuks mulle arvutesse. Mis jah, pole kõige ideaalsem. Eriti, kui arvestada seda, et videokaart ise, see trükkplaat on tsiukene. Nagu ruudukujuline. Aga jahutus ise on nagu, ma ei tea, nagu läheb mul korterist välja. Et täiesti müstiline ja eriti arvestada veel seda, et maksimum temperatuur oli kõigest 64. Milleks on meil vaja 64? Miks on nii madala temperatuuriga kaarti vaja? Nagu, et, jah, ma hakkan hädaldama siin, kui on mingi temperatuur jõuab 90-100 ligidel. Nagu, ei, nii ei tohi. Aga kui kaart püsib kuskil 60 peal, nagu see on ka nagu liiga madal ja arvestada, et see kaart on nii suur lihtsalt siis, ja see trükkplaat ise on nii väike, milleks nagu ei ole mõtet nagu, et piirata see temperatuur kuskil 75-80 juurde, siis enam kui küll, kui see jahutus võiks väiksem olla. Igal juhul, siuke ülevaade, ma loodan, et meeldis teile, kui teile on meie küsimusi. Jätka alla kommentaaridesse, kui video meeldis, jätka üks like, kui pole saab, võibolla saab ka. Aga jah, ja nii palju minu 480 ülevaates siin ja loodetavasti meeldis, mis on ikka. Miks nüüd vaatate, olge mausad seal,
Tšauki!